Mwa, mo demann mwa si vreman sa temwin la, se la dernie personn ki finn trouv li an vi. Se sa mo lopinion. Mwa, mo poz mwa lakestion, eski vreman li la dernie personn? E misie Teeluckdharry dir se ena bann personn dan lapolis, petet par pares, me osi par mank de resours. Mwa, mo fer enn lapel o gouvernman, donn lapolis ase resours, donn lapolis training. Parski partou kot mo ale dan tou stasion, they are understaffed. Pa zis dan stasion, dan bann lakour osi. Ena problem understaffing. Lapolis mank boukou resours, e mwa mo dir pa zis lapolis, partou, dan tou ti kwin, nou trouv understaffing partou. Mo gagn sa konplint la on a daily basis. Alor, les lapolis gagn bann resours pou ki popilasion osi kapav trouv rezilta. Kan donn lapolis resours, kan donn lapolis training, la popilasion osi pou benefisie. Zafer Kanakia, lanket zidisier, se enn zafer inportan. E so linportans, li pou reperkit sur le plan pa selman legal, me osi politik. Si lapres finn deplase an gran nonb, sa montre ki travay seki Avengers finn fer, lareket pou lanket zidisier ki finn agree par le DPP. Setadir, se enn ka pa de swisid, me enn ka domisid. Sirtou, lapersonn de feu Pravin Kanakia, enn procurement officer ki ti pe travay Minister de Finans.